Nisoenggipa sakantikon changsate rimchaksoa da·alni video-na. Da·aldeon chinga Dudibario ripengskarang baksa auna gita re·baa, nokchi chirang problem ong·ani a·selo ian Dudibario auna gita re·bajok, ripengrang donga. Ian adita ripengrang baksa re·bae rojokmo. Ian Selsella Kachingparani Dudibari biap an·senggipa bilongen an·senga, da·o gita auerang rona bilongen nama. Nokchi chirang problem-rang ong·achim ong·ode ino aue rona gita nama. Biaprangmo nie ronaba bilongen view-rangba namamo. Ga·sua adal sunset-rangko bilongen nie rona gita nama, sunset-rangba sila. Da·o na·songna mesokatgen ripengskarangko. Unigimin niangbo chingni auarangko mo. Da·alni vlog video-ko. Lelengbat Gadok Sangma, Mister Salvius Sangma, Berniston Sangma, aro Buning Ibel, Mandis Elizabeth. Da·o ino chinga auna am·enga unigimin. Jerang re·bana sikachim re·babo, mande rokgiparang bang·a. Aro chiba donga manderang. Bilongen biaprang an·senga, auna gita nama. Oi, iba Singbat, iba. Iba. Somoiode. Unigimin da·alni video-ko niangchimo na·song. Video ka·enga, vlog video ka·enga. Angni vlog video-na aganat maikoba. Ia Dudibarini gimin. Nangni agananiko nangnikenga, jedakode manderangba visit ka·bachina, re·bachina, bilongen biaprang an·senga. Dudibari, ia Dudibarini gimin maikoba aganatgenma? Dudibaride dakpile rotogipa biaprang ong·a. An·senga. Dakpile an·senga. Nibo da·oba mande bang·a. Dingtang mancha gipin gipin area-oni re·baenga. Nike Aueng. Ticket-rang dake cha·ana, auna miksina, chirang free ong·ani gimin iba tokenga. Iba tokenga. Mo. Aro Saralparani second ong·aimo iarangde. Ian Saralparani second namo. Aro Sir Salvius Islam. Sir Salvius Islam, maikoba aganatgenma? Salanti bakon unode manderang jekai tourist-na niagana gita tourist mai re·baia. Pongriparang mo. Gari ra·e ra·e. Gari ra·e ra·e. Dingtang mancha. Gari bol, ai, chi bolsa donga. Kosakchi gari bang·a. Salare komia. Robibar sal, Sonibar sal dako re·babo. Oh, chakpilja manderang. De, mitela na·simangni chakchikgija ia angni video-na aganatani gimin. Dong biaprang an·sengani gimin manderang roba visit ka·bachimo na·songba nina sikenchim ong·ode jerangan ia biapko nikkuja ian Selsella block-ni ning·o dongenggipa Kalchengpara songni ong·oni adita re·imingna Kalchengpara bajaloni adita meter-sarang re·imingnade iako nikgen. Bilongen biaprang an·sengamo. Maikoba aganatgenma Dudibarini gimin? Iarangni bilongen an·senga, nina sikbade re·bana gita man·gen. Re·bana gita man·gen mo. Aro maikoba aganatgenma aro aganatkubo. Aro na·song namna ong·ode Johnson video-ko subscribe ka·atbo aro like ka·atbo, share ka·atbo. De, mitelamo. Da·o git knaroro auna am·enga chinga. Aro ichi picnic cha·a bisong, 10 ong·enga, tamo cha·ani anggen chingaba. Unigimin na·simang niangbo, chingni auarang. Bilongen biaprang an·sengani gimin rona suk ong·a. Aunaba suk ong·a, manderang da·alde rogipa komia indiba. Indiba salgipinode ino bilongen manderang rona re·batoka, Sonibar, Robibarni somoiode aro bang·prepsrangamo. Aro kosakchide bang·a, indiba kosakchi chinga doka dangjajok. Unigimin da·alni video-de ianosan ong·aigen, nisoenggipa sakantiko mitelbejok gisik ka·tong gimikchi da·alni video-ko nianganina. Aro na·song jerang angni video-ko subscribe ka·kuja subscribe ka·emna, like ka·e, share ka·emna dakchakachimbo, sakantiko mitela, sakantian bye bye, aro next video an·ching grongtaina, bye bye.